Ada kapu hadak le pi jojo ta pu nang nang. Ning aklong pen, ning aklong pen turu iklo. Ning aklong akanghon pen turu par iklo. To se ning aklong akanghon pen turu par iklo. Turu par, turu par lo. Pini ladak Sarthe Teron Habe Kong arong, rong asar kethok poho kachedengthu, ladak Karlitang Mansing Teron korte TV abang lo neli ke, lasi neli men ke Dhonsing Teron, Sarthe Teron Habe Kong arong asar lo non ma ke, lasi non neli along pondun Karbi Anglong arlo, West Karbi Anglong arlo, Karbi customary kehoi atum anta dak do-et, sorkari borom bra pen chenglok, rong asar, rong asar, bortoman ke sapu mutiar, kadokave ta ladak. Laso amei along nangchetongdunpet, lasi pini ladak chek inghin kangchai. Neli methang masi chek inghin kachingchailo. Lasi pini pen ningkan suri suri kepar unji aphan ladak rongber rongthak arong asar arong asar pen chenglok, West Karbi Anglong Karbi akethe keding mutiar basapu habe pen chenglok angton hirjume nangpidunlo. Lasi pini ladak laso achek inghin kangchai along neli methang charjapsi kadokave la Karbi a-customary along kachari pon kethe keding atum anta laso ahi ansose neli la Karbi Anglong arlo ko-an ma ane kedure itum keklem nang alang, rong asar atum ko-ansi kapechun nang alang ma, hulahai hui ta neli ta la rong asar atum ko-an ma keklem tang, ban neli kakleng le la rong asar asong along penang an akam pachundunlo pu seta neli hula kechun un-e akam an neli pachun ponji. Lasi la rong asar asong along ko-an ma alanglitum keklang kangtui pon, halaso atengsi neli ta bor-i ponpo. Ito pini pen, nangli pen la pini angdeng ko-an avelo kan, makaso kata kata pini. Pini pen an nelitum ladak ningkan pharo keparlo, lasi pini pen an abangke angdeng pho an le tanglo, lasi rong asar neli pen ke bang pho an le tanglo. Lasi non pini arni, pini 15 August Independence Day arni amatsi neli mata chek inghin kachingchai arni pathi-iklo. Ante rong asar nangli non la, non nangli labangso rong asar pen deng pen la phi nangli rong arat aphan nangli kopi asai kemesen nangli japan japan pen nangli. Neli laso rong asar dengdet aphi pulo tangte neli rong arat akesung, akeboi, kopima kephuk an ke neli si charchak ponpo pusi neli lamchak titi. Lasi non nelitum arong along aphrang neli keklem tekang un-e akam an ta neli pachun ponpo. Lapen ning aklong pen, ning aklong pen turu iklo. Ning aklong akanghon pen turu par iklo. To se ning aklong akanghon pen turu par iklo.